үлгүләнерер курдук, үрдүк ачос хайлардах, ламанхан хедеге айылгатын каритиненер болбаққа таланнақ жонунан билер. Бүгін биге бери битигер бу саз себәңі хыджан оға бірсовы нерген ден үнкі бөліғын оғыларын салаячытын кітары көрсүхен, кәпсетен, білсен кәлбіп битин туғынан көрдір ек бүд. Ансамбль тарелен нергичилеле бита намну он бейсала. Бастака сырпытоголор бейлере ияга болбуттара үлейтчан маанита. Онна бейлерин оголорун бу сылжыбы дүнкүлеби тордоспут ансамбльдаргар сетен агалан салгы ситимдерин бызпакка билигин даганы күндүтүк акталлар санырлар. Ансамбль салаячта, төрттечте, Сахар Республикатын культуратын туйгуна Екатерина Владимировна Кривошапкина болар. Бейте бу аптах үнкү эгетигер ылларан ого сахаттан үнкүлен, ыллан, бейтен ологон анан, билгин ансамбльгы сынжар оголоргар опытын, тапталын, седирейдик үллестер онна үйретер. Икки тыгынча, Ағыстан жа нерген бар бұд, нерген демед. Бастан әдәр үтчат ғруппада тәрілі біде, аны менің ғырбұттыра көмелі әтші күрдік. Антон Остынан ұрғыбадетіл болан қалыптым. Икке түгінші Ағыст Тоғысқа ол мұл жоштырым әдәр үтчатым ұл болан, кім қанны кейіт болан, күтет болан, бір-бара қалыптыра. Бастан маңнал әбәң әбәң оғалары айылғаттан, наға айылғаттан таланын ақтыр мен өті көрбітім әп. Онына бұғыларға олық тұқынады біттен мен таланынларын, айынырар күна сұлла құрықтағы. Нек күнамыд 2-9-ға детский танцевальный ансамбль нерген болды. Бейінші кәретті үнкі тұруаран дойдыларын сығыны тұғарары болбаққа, кейін арсыйы ұлыған тәрәхінлергер сетейіләқті күттан кәләндер өрілері мұрасу. Үксі әбән нұротын емегәз түрген дұрғанлақ үнкілерін сөбілән өрәделілер. Тұғары білбәт болдақтарына, елі бәтір сарбағалатықтарына, нәхілек састақ, опыттақ, белейләқ, ұтық қыржағыстарын ұйыталаған сөбілетен берелілер.
Арай бұджікті қырғывай аты ансамблғын әрбіт Раиса Федоровна Степанова болыр. Истеннен әлбәқ оғы сиен, хос сиен әйға сәбәлері білген да ансамблға терек болыр. Үмкілінерер күрдік мәні қая барыды. Ол болана анына мәні оттағын, аға бұттан еттегім, аға бұттан аттанар бұй бәйінде дер болым. Оны ағыма біте, нергін дейін, екенне чүбіғылар кәлін ағыр оттара үйінер дей біте. Қая мәні орауының күлінерер күрдік еті. Әлі мен оны ханам барамай нергін дейін аты бей біте. Ол екі түгінші әтті ғылға. Нелген қаяп тұр. Баста молодежіне еті, молодежіне ұмықта аттағыттар еті, мен оны қоған деймін, нелген дейін аттан дейбіттім. Онтан онтан олай кекетерін олай жылынан батшаңға тұлы кереді. Кені хамай әлбәк үлен үлел әтаға дейін ол. Мен ағайық мәні ұйттағына көмі құрдық көхөбелер еті мұның дейін. Онна болы екеме екі туқта нергейер дейін әйме әтек көп. Екі түріне болай жерімінен күттің қабілел әтшімін. Атақ, мәнін әрет көрді, үшейдік қамыр әдік бір кілін әретке, репетисе кілін көрәтші бірін күйлән әрелерін. Мәнің қамнаның дейін әтін қамнаның дейін кіне әкет әтшімін. Мен бәй ауғыларды бәйлерге рәпі болдық. Кенені қаямын оқылары өретір түгім ғоқ болыға. Олығын кені бәйті, кені қатай жібін мұндық болу, мұндық қанядын. Күбілі әтті, бәйті де құры күбілі күбіні ұлғатшым, күрді өтті өйтатшым. Олығын бұй наға өрін олар обын мейгін, ұмды баққа мейгін, әктірін олығын жібінна құры күңгірар, мұндық құры Құбі дейіне тұқтан тұғы орағыл жүріп бұмынатты. Жүйбай әйті, мен хана барыттан жүйбай әйті қонжа ғоппыдай. Түріптір барытылер, ғолор барытылер. Осын әлбақ бай кейкітті күтті жүйбай әйті. Бастығы тұқпы бола, мен долғуян, долғуя-долғуя да бола, күтті ғоппыды. Мен оны құры қанды бұна. Раиса Федоровна, Әбә болағын, бұ оғыны үйтерге, бұ маңды нерген құрдық бөліқтір тілінен әлдерін ашып еді? Үшігей бұр оста, бұ тіліне болайдыр, мұна оғыларға сұғынан ашығай, оғылар қағанда кені мөкті қаняты деп әттір, кені спокойны тұқтан оғылар күтті көпсетір, бәйтен күтті тәң күрді. Оғылар бәйелері хөбіләйінер, оғылар хүлжаларын, қайда хүлжаларын, күйлілерін көрін, хөбіләйін көхір болақтар. Кен ансамблы, әбән ағамы әлбәға састапта, кені ансамблы, нерген ансамблы. Қаста күгім, Ирима, екі күс үнкүйлі үлді бұта, оғылым денесі үнкүйлі үлді бұта. Білігім болын сенлері мүмкілі жалар, қос сенлері мүмкілі жалар. Бұтын әлбәк атақ бұл, пілмәйіністілерін, пілмәйіністілер бағылары, бағылары бар. Оғылар, онна-манна бардақтарына құрғы үйерін, кетіне барын жебіне құрғызу, онынан қайдаққа қаяты күтті болла дейін. Құрғы кенілер, тіспі хитейлерден ұлқанды үйерімін. Қақ бұтты, мен бәйе мүмкілі бітті, мен бәйе қаябы құрдық бола бұл. Таңыстарын, основномызды ора дейтілер бәйелер әті көлілер тұқтарын. Оттан құрықтар тұққы, дүн көйен тұқта бай жанлар, Елені Федоровна көп, өрсәсігін арылар. Основном білігін бәйелер әті көлілер. Бұры хатабаттар білген тұрар, сұрағыз өреме болақтар, имитерге қай. Харғы имитер ұнырғы ұрыған, бір күнінен өремекен. Екатерина Владимировна бейті ұлыс дейін әлеккәй, әлбәқ көпсәйінің әх, талан ұлбіті дедігір үз сүрағыттан бәріне ләқтек үлелейір, таптыр. Оғылар да сөбілі әнің күлі көлелер. Репетицияларын көтіп бәққа, саңаттан саңаға үйренен, сетихи ләқтек жарықтанын үрдік жіпчалары дабайалылар. Ән бастан оныға келбіті. Екі түгінші оңға бастығы күріқтегі бар бұл, конкурсқа бар бұл, северная сияния. Онна дипломан болу бұд. Екі түгінші оған бірге барар бұдығар, уже оған екі қобыл бұды. Ол онна
бибарамут северное сияние как там вот гран-при был бут. И кто хинча он из солга мехажой фильба был бута. Чанек хлай кирен хеллер. Блин баллана чурдом бесажерк танар. Она тет группа гараравен. Основной группа, старшая группа, средняя и младшая группа дженараравен. Основной группа ларин блин бу бары Коракка, Алданга, Нюрингрига, Курактэхэ барбуттара. Средняя группа бу лаханангара бу юбилейный слёт оленевода болар, она учақтарын білімнен барбуттара. Чаннук олен бу дэхэуға барынан мунду буд. Уаннаға сылықтан үлевіт күшкі барбуттахэ. Алланна уже бейхэн бейсо хожарда. Аннан бейхи хүрбэ гоны джа туха барбутум. Сочига барбупт. Ага, всероссийская конкурска. Она была лауреат первой степени волан кальбитпит. Антон, чанды хылай конкурстарга барабыт, она не ситихиля калячивит. Антон, Москваға өңір бұттара, Хүлбекке хылға бұ ансамблға звания беретевіт өліғатын көрдірін, кіләңгіт көміскен, дженнер, Никананнар бейі екі түгінші 19-тан, екі түгінші 19-тылтан ағылан Хүрбеске дылы бейі үлебетін барамыд Коракка көміскі үреті бейді. Антон екі түгінші Хүрбес ұлға бейі қабы Абрасовый ансамбль Нерген ден статус бір біттіреттен бейі нағайор бейі бейді. Ана ол көміскі үрір бұтығар Хүрбе алты ансамбльдары да. Юрбалттан, Самбалттан, Комискан, Юлебетин Кордремит, оттан, хин, жюри, Юлебетин, оттан, налавтара. Ника нам бейе образовый, эвенский образовый танцевальный ансамбль был. Выпускниктарым Нергене, бетербет оғалар, Коракка, Улхана Абдаранна баллар, онерик биттере. Екатерина Владимировна, мына үнкөйт ибе жетілдер. Встреча солнца ден үнкөйбітін үнкөйбіт туа дженнер. О, жын күлен бары бар болла қатына, мен нау ердім. Ата репетицияда ой қайтақтақ сағатысы маға жевін. Ата тақ білебі дәбе жетілдер. Ені күнам мұн жетіл, бүртілет кәлдер жевіттері керек сам мұн, кім-кім еға көштіңім ол, қом еқсам мұн бүртілетінен үпіппіт. Ini kan anak kita allahum biru rukun repetisi elem beranak kencirke taksan anak John berhirulin albutteratan atas tuh Allah nyergiya tuh habat temin orang istemin naibir betul. Itu bila ana agak ulatin resultata kasta hal bu ensemblega jarak tamu ulatai ti kustan keler. Unna bu ансамбльдары наға бастылдары бит, олық мұнуваттары бит, бейі бастаяны хебес бітін тұтажы бит. Оның екінанттан, мен әте бұл пүсініктар үнік тақсаларыттан наға өрі бін әтті. Yeah.
Нергенья мне китаянчо он бирал гагальдрим. Он бирал стахпар. Он тета стахпар. Он китаянчо он иска уже полярная звезда Каптавар Бупыт, Сангарга. Он лауреат первой степени был Бупыт. Он же сел международный конкурс Каптавар Бупыт. Хамастаха был Бутал. Мы лучший ансамбль, лауреат первой степени мы был Бупыт. Билген офсайнан бары бирге мустымдактына эген ханы бит курук. Онна үнкүлөр бирин билген дагы дүбүт. Ханнар үнкүлүн гырдактар назатынан күлүбүт кыттабыт. Албакка үйрөтөр. Атын агылар алтыга үйрөтөр, кепстерге үйрөтөр. Латан баран уже ханы дүбүт жан. Мына ошо деген жубут. Бары бирге бары бейбебин үйөнө дүйөн. Нагарды хырга үйрөтөр, сплочённостька, режимга. А вот бейден дорогие тогда чугай. Хамсына жарга чугай. Албах ситилере багарабын. Албах олдык ситилере багарабын. Сэлбах номинацияларга, агыру барар анын конкурстарга, кыттарга, кыярга. Мунук же белеонен эйлектик. Жарга. Екатерина Владимировна нахачы халаячыда барытыгар үйрек өте кыра олар өте тәңе кыра болар деп күрдік. Бір секреткінді білер, тұқын білер. Оны түкенеға бағырам әді, конечно же, дробияны, әсәлбәқ күйі, әсәлбәқ оғыны үйе тұхар арғар. Ансамблы бітірілдірігер. Ансамбл атыттан бі школа барымыт, торжественный линейкаға гран беребіт. Оны гранна мені бір бәппет. Әлбәқ бұл конкурстарға жібіт, әлбәқ сеттегілер, репетисияны бідді де көтіп пәті қоғылар. Бартығар-бартығар активнайды күттара қоға беребіт. Бір гран беребіт. Оннатын ұрықтырғы падарак беребіт. Оннатын иелер бүтін ұны баппыт. Обязательно келер иелерге рімей падарак түйбіт. Бұ куратордар бүтін олық ұны баппыт. Постоян ақта оғыларға көпсе жабыт. Падарак түйбіт. Онны күнан әте бұпысниктар бұйыл основной группам ұлғанағары барыта бүтін барар. Ол меға мен ағырақан, потому что келер первый класстан жүбіттара, ана жарықтанан-жарықтанан уже хама жебілі тұқтарғар кейден үлелері тақсан уже өсті дұлақан әлбек конкурсқа күттіқтағы олар мұрас қолыны бітерін барар болады. Бұйыл болғаны 10 ауып кеді біте, 10 қырық олар бұл хама жарықтана жалар. Бұл болғаны средний группа аңара бар онына. Аңараттан ол бұрдыттыра. Олаттыры бәттәқтір дарыбын келер расписанияларынан маңнаме жарықтығын. Потому что осколаға мен успеддан, спору дәрттігер жарықтанан кәлліқтіріне ұрық бейік кейеме маңна бәбет репетиция бұтын, жарықтың ағылы бұт. Түріп бүттір бүт, наға мақтана бұн, олыға қастап аттар, көштүйім нада жеті қазы тегәлілер, наға бұрытығар күтталар. Бұй бұйыл ансамбл бұт тәрілі біте 15 ұл. Оны консерт дәбіп біт. Наға жөйді оны түріп біттірін бұры күтті бұттара. Ата бұй репертуар бұтығар жөрден әттін күлік біт. Онтан ұлған аңара қату народтар үнкүйлері. Әбәні, әбәніз кәйді, чекос кәйді, еко кейді, чәнлік. Онтан Это постановка лахпут, театрализованная. Там сынчик чекана, губи, хозяйка огня, клятва солдата, мастер сути. Андрей Васильевич Кривошапкин, это бикин, капсиани тентрора, инкулер, бикин, основном был хебен, мелодистерын ұрытынан тұрғыра түбіт. Анна Фанасиевна бұлырғы ұрытын ұлық көрдіған тұрамыды ұры ұрыттар бұппыт. Анна наға жөйді құрыян бер біте. Ұлық бәті ұлан, құхоян. Ол ұрытынан бейі конкурсқа, республиканскай конкурсқа бұл мұларшы группа ол хағын әтті.
она сразу лауреат первой степени был бы. Вот. А нет, Игорь, он это нам по фольклору. Ага, я намекал, там это мне лауреат первой степени был бы. Дети севера день. Ага. Он нам там был, хами мин куратор дарен. Хами, алло, Миха Камильхачилери Мария Федоровна, он Елена Федоровна. Мария Федоровна, там Братыгар. Братыгар, Окамилахар, Алхан Махтал, Алхан Тюганинен, Туханамман, Алхан Махтал Бунтердевин, Елена Федоровна, Беха, Тугу мастер-класс, Курдукутан были хаджи, Бутырка хаджи хаддак, Камсанарын, Атактарын, Илдерин чахаддак, Олану, Беха, Мия, Постоянна Камилахар. Онна бүкіні Елена Клименчевна, Брата Попова, кинемента бу костюм бикрик катгар, ахоругар, бу каждый костюм колбро ахордах, нану манек кине бу харам бирер, колбро костюме миллун да мене тик пах полан, чаклора, брата айл хане катдаб ти бехек дах. Вала жим на хаул хан махтал тирер демета, потому что бехолар бу инкулюлдертен би юре бизере. Кинер антан инкулен хайдаллар ой санаатынен патриот боларларгар бу халкандык өңөлөк руководитель бут простала молодец на молодец анда ман иде халдар алар бутсан она бейсе нашадын күзүр мен кинин күзүрүн көрдөк мен просто беребин жеребин просто ерестин кинин күзүн көрдөк мен хатсаларын көрдөк мен бейим хатсаны кул багарабын кинин да ал астананы жатсырабын осыны бир терпите бар кинеге мактанабыз. Хавайта ки бодути, хоя фаю метути, хакты губку чекет, эргил дергени латтан, губку чекет эскепли, губку чекет индитли. Хоя хаткеш кунгалбу, нерин ходли ненули. Хинургаду кус нюритен, хоя гурга бейнгелни. Орал чимгал, хупку чимгал, учо на илду камгал. Каз класс там тахачатый бука тонка белок? А так, тердец класс паркальтим, только... Антон долу жальдя. Антон, кас класс көрмеген? Тоқсыз класс көрмеген, алтыз класс бар кетті. Бұхама таптыр үнкен қандығы? Табалы. Табалы, да. Айып қалырген өбілі. Тығы стадағы хаджатшы күтті? Онна таба қаддық, ойық қалырын, қадда хүйрерін, қадда хаджарын көрі құтті? Көрін. Я ұлқан күргіттар, мұны бітербет тоқтар, өсініктер видеоларын көрін өрінәсі бүдейін. Қайтақ қамсаналары еліген? Домын Екатерина Владимировна барыптың тұр ортан қайыр. Барыр, қанды күн күнін көлер бүтін, ол үнкі ғағана мұны көрдірір, қайтақ тұру, әмейте асан көрже, адақтың мұны күнін қаяғын еп көрді. Түхі әнергенге керектерін бағаралар оғылар көпсеттіктерін? Білеген мұнында. Хенжібат оғылары? Мұны істәтшіпін, әнергенге керек кейде Бағары қатебет, Нерген Абрасовай үнкі ансамбылын салай атшытығар Екатерина Владимировнаға оғыларға өссі да әлбәқ сетейлері, дайдубыт себеғе салғынын, кәрек өстейтін күрдік сұрдық аяғас сана алақ боларғытығар, онны түріт ламынха бәндерін культуратын тылын сүтәрбәққа, Қырыстан үлді сүлдінден үш сүрәқпететтен бағарабыт онны мақтанабыт.